Tere, te kuulete Aesthetic Podcasti 5. episoodi. Minu nimi on Mikko Martti. Mina olen Mikk Jürisson. Ja täna on meil saate külaliseks Siim Kellner. Siim Kellner on treener, võib vist öelda, et endine kulturist. Ja hiljuti kaitses oma magistritööd teemal treening sõltuvuste ilmingud rühmatreeninguid arvastavad naiste juures. Korda seda uuesti või Siim, ütle enda sõnadega see on selline tank twister et täpsemalt räägi oma natukene sellest magistritööst või mis sa hiljuti nagu saavutsid, et mis teemal sa tegid oma magistritöö. Okei, okay, no jah, selles mõttes ma uurisin tõesti sellist asja nagu treeningsõltuvus, eks ole, ja võtsin siis luubi alla naised, kes nagu rühmatreenis käivad, et lihtsalt, kuna sellel ajal nagu õpingud olid pooleli ja siis tuli valida nagu mingi teema, eks ole, ja siis mul juba varasemalt oli nagu sellised tähelepanekuid, et kui seda, noh, kes mind nagu teavad, et ma olen nagu selline konvertitud rühmatreener, vaata, ekskulturist rühmatreener, aga siis nagu seal nagu said mingisugust tähelepanekuid teha, et kui nagu treenerina sa võibolla seal annad nädalas mitu teist treeni, eks ole, aga sa annad neid treene nagu treener, et sa ikkagi teed targasti, et sa nagu ei lahmi täiega kaasa, aga kui sa näed, et kõikides nendes treenides käib sul mõni niukene naisterahvas ka, nagu kes ikka paneb nagu täiega kaasa samamoodi, et siis nagu see tekitas küsimusi, et alguses nagu, noh, ei teanud, kes selline asja üldse olemas on, et nagu treenis saab saatuda sõltuvusse, aga siis see, noh, tekitaski küsimusi, hakkas lähemalt vaatama seda ja nagu kui, noh, huvitav ongi, et kindlasti, kes praegu ka keegi kuulab, et siis arvab, et noh, treening sõltuvus, et nagu, mida fuck, et see on nagu hea asja. Positiivne asja. Ja see on positiivne asja, et kui ma nagu olen treenis sõltuvus ja väga paljud räägivad seda, see on selline hästi niukene, kui suud on äge öelda, et joo, et ma olen treenis sõltumus, ma olen fitness addict ja midagi sellist on ja siis no, esiteks on see, et need inimesed, kes tihti peale ise enda kohta niimoodi ütlevad, siis nad ei ole treeningus sõltuvuses. Et pigem on see, et nad on nagu treenil hästi pühendunud ja see on hästi selline, kuidas ma ütlen, kangelaslik viis nagu enda kohta öelda, et ma teen täiega treeni, eks ole. Aga kui sa nagu tegelikult treenist oled sõltuvuses, siis on nagu päris selline hardcore asi. Võt. Et aga selleks, et nagu üldse nagu saaks aru, et mis asi see treeningsõltuvus on ja et nagu, et kuidas ta nagu siis mitte positiivne, siis peab nagu alguses mõistma seda, et nagu mis asi üldse sõltuvus on ja siin siis nagu inimesed nagu noh, siin tulebki neile selgitada seda asja veids, et mis tahes sõltuvus on see siis, ma ei tea, treenisõltuvus sigaretisõltuvus, alkoholism, narkomaania, seksisõltuvus, arvutimängusõltuvus, asartmängusõltuvus, et kõik negatiivne, et ja ta on selline protsess, mis nagu aina viib siin nagu alla poole, kui nii täitsa nagu, noh, kuidas ma ütlen, nagu hukatu sinna välja, et kõigepealt see on nagu negatiivne asi ja siis kui sulle vaatad nagu sõltuvus, sul saab olla, või sõltuvust nagu defineeritakse 7 kriteeriumi alusel. Vaadame, seda on mul meeles ka või. Et number 1, noh, võtame kõige lihtsama näite, et noh, mingi narkar näiteks, eks ole, või siis asartmängu sõltane, noh, üks kõik, et ta peab vastama 7 kriteeriumile, et saaks üldse vaadata, et ta on nagu sõltane. Number 1 on siis tolerants, et üks kõik, mis asi, millest sa sõltuvuses oled, sa pead seda ainet või siis seda tegevust pidevalt tegema, ja et see heaolu sul säiliks, sa pead seda suurendama, eks siis sul kasvab tolerants, noh, jood kuradi nokot või monsterit, eks ole, siis kofeiini pärast tegib tolerants, pead toosi suurendama, eks ole, seda me kõik teame, et see on siis tolerants. Teine asi on kõige olulisem kriteerium veel on siis võõrutus, et võõrutusnähud, et sa saad tõesti siis aru, et sa oled sõltuvuses, kui sa koged nagu võõrutusnähte, ehk siis, et sa jätkad seda sõltuvustegevust edasi selle pärast, et mitte kogeda neid negatiivseid nähte, mis sul nagu sõltuvusega tekib. Ja siis seal tuleb veel edasi on nii-öelda mõjutatud kavatsused, mis tähendab siis seda, et noh,
toome näiteks siis, et hasartmängur või narkar, no võtame hasartmängur, läheb kasiinasse ja mõtleb, et okei, okay, et ma 10 tonni täna maks nagu panustan, eks ole. Aga läheb sinna, siis mõtleb, et sitte ka, et pohvi proovin 20 tonni, enne. Et nagu sa ei saa ise ennast ka enam usaldada, et see algne plaan on sul moonutatud. Siis liigume sealt edasi, mis meil on, on kontrolli kaotamine. No see ütleb iseenesest ära, ehk siis sa ei ole enam ise enda peremees nii-öelda. Vaid et see aine või see tegevus, milles sa nagu sõltuvuses oled, see haarab sinu üle kontrolli. Liigume edasi, on konfliktigit kriteerium. Ehk siis see sama tegevus hakkab sul siis üle üldist elu nagu segama. No jälle, asartmängu sõltane läheb kasiinosse, kulutab pere raha võibolla ära ja narkomaan muutub asotsiaalseks ole, treenisõltlane ei jõua ka oma elulisi asju nagu ära teha. Et pärast kui räägime nagu sellest praegu sõltuvuse läbi treenisõltuvusest, et siis nagu saab seda paremini lahti rääkida. Mis meil oli? Oli konflikt, eks ole, ja siis on selline asi nagu jätkamine. Ehk siis inglise keeles relapse, et siis ühe sõnaga, et sa küll proovid asja lõpetada, aga sa jõuad ikka sinna tagasi nagu. Ja sa nagu kordad seda uuesti, et oled eemal ja jõuad tagasi. Oot. Ja nüüd kui treeni sõltuvust vaatame need samad nagu kriteeriumid läbi nagu treeni prisma läbi, eks ole. Teed treeni, sa tahad teha rohkem treeni mingit teatud põhjusel, eks ole. Võõrutusnähud, lähed närvi, kui sa saad treeni teha, tunned, et lähed paksuks, kõik on perses, mida kõike veel. Kolmas kontrolli kaotamine, noh. Et tavai, et lähen teen täna, ma ei tea, kolm biitsepsi järjutust või kolm rühma trenni ja fakt tegelikult, et neli on ja on aega. Kontrolli kaotamine, noh, see on selline, jah, lähedki trenni, eks ole, aga või siis, et noh, lubad endale, et tavai, et ma nagu teen see nädal kaks puhkepäeva ka, ei tee, teed ikka täiega. Mis meil on konflikti kriteerium, eks ole, oled trennis, ei lähe sõpradega välja, nagu distanseerud sõpradest ära, hakkad nägema seda, et sõbrad ainult joovad mul ja neil on nagu, hakkad seostama näiteks sõpru või pere selliste ebatervislike tegevustega näiteks, et alad sõbrad mul nagu nii joovad või et ma ei viitsi minna vanamurde kooki sööma, et nagu trenn on ikka see õige asi, mida ma teen, eks ole. Et sealt tuleb see konflikti kriteerium siis välja ja jätkamise puhul on siis see, et trenni puhul on seda eriti hea näha. Toome näiteks, lõhud trennis ära endal midagi, saad vigastuse, saad mingi sääle luuümbrise põletiku või siis tõmmad lihas ära või selg on kange, lähed Snap Citysse, aga teed ikka edasi. Sa tead, et see on sulle halb, aga sa teed seda ikka nagu edasi. Not. Et nagu kui need asjad nagu endale selgeks teha, siis sa näed, et tegelikult see midagi päris nagu ägedat nagu ei ole. Küll, aga see ei tähenda, et noh, ma ütlen kõik, kes praegu täna seda podcasti vaatavad, et tõenäoliselt teil ei ole treenik sõltuvust, et siin läksige, et noh, sina oled näiteks väga selline tubli treenija, eks ole, mina pean ennast tubliks treenijaks, sina oled tubli treenija, eks ole, et kui teie treeni ei lähe, mingid päevad. Te tunnete ka siit hästi ennast teie, tõenäoliselt. Aga, või ei tunne, või? No, viimased pool aastat pole tunnud, aga üldis ma saan aru, mida sa mõtled, jah. No toome näiteks, et sa ikkagi teed treeni, sul on mingi eesmärk, sa nädal aega treeni ei lähe mingil põhjus. Ütleme, selles suhtes loomulikult. Yeah. Ikka mingi yeah. Kehv tunne tuleb sisse. Et, ja kõigil tuleb, kes regulaarselt treeni teevad. Ehk siis täiesti normaalne terve inimene, kes teeb treeni, tunneb ka võõrutusnähte tegelikult. Aga see, kuidas ma ütlen, siis see ekstentse tugevus, mis määral sa neid võõrutusnähte koged on nagu erinev. Et oled sa pühendunud treenija, sa oled nagu harjunud selle tegevusega, siis loomulikult nagu sa tunned ka sellist võõrutusnähtu, aga see nagu sa ei lähe batshit crazyks selle pärast nagu. Oot. Et see on selline ülevaade siis nagu treening sõltuvusest. No, okei, okay, ja noh, kui me hakkasime rääkima, siis sellet on natuke veel, et ei ole olemas sellist asja nagu lihtsalt treening sõltuvus, või tegelikult nagu kaks vormi ka. Et on olemas primaarne ja sekundaarne treening sõltuvuse vorm. See tähendab siis seda, et primaarne vorm on see, et kui sa oled reaalselt sellest tegevusest sõltuvuses. Noh, toome näiteks, et no umbes sama nagu, noh, toome näiteks käitumuslik sõltuvus ongi nagu mingi hasartmängur või midagi sellist, eks ole.
et seal on erinevaid teooreid ka, aga need pole nagu kinnitatud, et sa teed trenni selle pärast, et sa reaalselt ei saa ilma selle tegevuseta elada. Et see võib olla sul siin peas kinnitan, selline sund käitumine tegevus, aga on selline teooria ka, et kui sa teed trenni, on ja siis kõik need endorfiinid ja dopamiinid ja kõik need virgad sained on nagu, noh, siin trenni maailmas nagu läbi käinud. Et sa, ja on olemas sellised asjad nagu endogeensed opioidid, eks siis su keha ise toodab nagu opiumaineid, eks ole, mis pakuvad sulle trenni ajal heaolu tunnet, sest noh, te olete tõenäoliselt mõlemad kogenud, et teete trenni on ju hea olla ja mingil määral trenn nagu täidab oma funksiooniga kui nagu selline looduslik valu vägistivate, et midagi valutab, et trenni ei valuta, eks ole, ja nagu on siis olemas teooria, et kui sa teed kõvasti trenni, keha toodab neid ühendeid ja just kui saaksid nendest sõltuvusse sattuda. Et siis selleks, et ongi hea olu tunnet uuesti kogeda, nagu teid trenni kõvasti aina rohkem, siis need kriteeriumid nagu täidavad oma rolli, vaata. Ja saatudki selles sõltuvusse. Noh, samas see on nagu ümber lükatud, et selleks, et nagu sõltuvusse jääda, siis need samad ained, mis sul siin sees tekivad, nad peavad sulle aju jõudma, eks ole. Nagu ajul on see verebarjäär, mis nagu ei lase igast sitte sisse endale sinna. Ehk siis see tähendab seda, et need samad ained ei jõua ka tõenäoliselt sinna, mis tõttu selline, kuidas ma ütlen, selline füsioloogiline sõltuvus treeningust nagu ei ole nagu võimalik hetke kiiranduse kohaselt. Küll aga primaarse vormi juurde, et see sa tegevusest endast oled sõltuvuses, saab olla ka nagu teisi hypoteese. Tome näiteks, et nagu treen on nagu sinu jaoks pelgupaik mingisuguste probleemide eest, mis sul nagu elus on. Ja sa õpidki nagu siis seda treeningut nägema kui sellist peidukohta. Iga kord, kui sul midagi halvasti juhtub, mingi stress on, sa oled treeni. Aga mis juhtub on siis see, et kui sa liiga palju seal treenis käid, siis teised asjad elus jäävad taha plaanile. Ja siis tekib nõja ring. Et sa käid nagu trennis ennast lohutamas, aga see fakt, et sa oled trennis ja oma probleemidega ei tegele, tekitab neid samu probleeme juurde ja siis ongi nõja ring. Vaat. Et see on nüüd see primaarne vorm. Selle me saame praegu tegelikult laualt ära tõmmata, mis meid rohkem huvitab ja mis ta palju rohkem esineb, on sekundaarne vorm. Ja sekundaarne vorm on need samad kriteeriumid kehtivad, aga me peame sinna juurde liitma veel, mis asja, toitumise, eks ole. Ja see on nüüd laiem ja see on just naiste seas nagu rohkem esinenud ja see on tõenäoliselt selles samas meie fitness maailmas nagu väga, no ma ei oska öelda, ei ole nagu seda nagu lähemalt tuurin nagu selle fitness maailma prisma, aga tõenäoliselt seda väga palju seal ikkagi on. Ehk siis, et sellisel juhul on, sa oled treeningus sõltuvuses, aga sa kasutad seda treeningut kui tööriista saavutamaks oma see keha ideaal. Ja tihti peale sa kasutad teda liiga palju ja valesti, seal on see toitumishäire ka juures. Et sa just kui, noh, toome näiteks, et kui sa oled mingisugune anoreksik või buliimik, eks ole, siis sa ei pea ilmtingimata sööma üli vähe või oksendama kogu aeg, vaid et sa tekitad selle puudu jäägi rämeda treeninguga. Ehk siis su keha, see keha kuvand on muundunud, et noh, tunned, et ma olen paks, ma panen nüüd täiega veel trenni. Et primaarne vorm, ma olen tegevuses sõltuvuses. Sekundaarne vorm, ma olen oma eesmärgist sõltuvuses ja ma kasutan treeningut selle eesmärgi saavutamiseks. Aga see üldine protsess on nagu sama. Ja seda nagu, see on selline kurb asi, et see, noh, selles fitness maailmas nagu, ja ka meeste puhul nagu, on seda tegelikult näha. Tõenäoliselt sa oskad seda ise enda näol tuua näited, oskan mina neid näiteid tuua, me oleme mõlemad nii-öelda elukäest peksa saanud, et see on selline lühike nagu ülevaade. Mm-hmm. No see on selle just see mulle kõrva see keha kujundi nagu või keha kuvandi moondumine, et tegelikult võin öelda, et täiesti selgelt kõike näen ma alles nagu nüüd kuus ja pool aast ilme. Ja kui rääkida huvitav asi, kui rääkida keha kuvandist, eks ole, siis tegelikult natukene see mässab meie peadega ka, et noh, räägime nüüd nagu meeste jõutud, räägime nagu endist nagu meestest, on ju, kulturistidest ja või nagu niisama jõuksi vendadest, on ju. Nüüd kujuta ette, et kas sina oled kunagi pannud riideid täpselt niimoodi selga ja sellised riideid endale ostnud, mis muudaksid sind just kui nagu suuremaks jõusaalis. Esimesed kaks aastat V-särgid saarast vaata. Just, et kannad selliseid riideid teatud viisil, eks ole. Või kui sa tead, et näiteks, et sul mõni keha osa, millega sa ei ole rahul,
sa kannad äkki kotjaid riideid selle peale, et suurem tund. Kannad mitut särki üks teise peale, eks ole. Loomulikult paned üles neid pilte, kus sa nagu hea välja näed, eks ole. Et sa ei ole endaga rahul, sa nagu tundud väike ja nii edasi ja nii edasi. Et juba see nagu mässab sinu peaga. Või ongi toitumise vallas ka, et sul on nagu mingi sund käitumine, et fuck, et ma pean selle kana ära sööma, kui ma selle kana asemel ükskõik, mis muud toitu söön on ju, võib olla, et oleks sarnase toiti väärtusega, siis see nagu ka kammid ära, et sul tuleb mingi kuradi paanika äire, et sa ei saa seda toitu süüa, vaata. Mm-hmm. Et kui ma seda kana nüüd külmkapist ära ei söö, siis ma täna keins ei teinud, et siis on uuesti, et aha. Et jah, Peeter tuleb meelde kohe. Aga ja noh, tegelikult kui sa vaatad, et noh, kas see nagu suured kuulsad kulturistid ka või noh, kas me siin Eestis, et nagu kuidas nad nagu riietuvad ja kuidas nad käituvad, eks ole, et noh, on näha nagu seda, et see keha kuvand on nagu nii ära muundunud ja noh, lõpuks satudki sellises auku ja mis on kõige ilmsam on see, et noh, et kui sa vaatad nagu noh, kas see neid naisi või mehi, eks ole, kes ei ole endaga rahul, nagu täiesti normaalsed inimesed on ja aga nagu stressavad selliste asjade pärast vaata, sest et neil on mingisugune keha kuvand nagu loodud vaata. Ja tegelikult, kui nagu sellest praegu rääkima hakkad, see teema nagu nii sujuvalt läheb vaata, et siis ongi see, et mis seda keha kuvandit on nagu tekitanud vaata. No, vaata näiteks, noh, vaata tänapäeval enam nagu, meil on nüüdkene New Age, et vaata paperi kujul ajakirju vaata, väga palju enam ei ole, noh on aga väga palju ajad, et kelleb digiajastus edasi on ja, aga kui sa vaatad nagu ajakirja kaani, eks ole, no see on kõige lihtsam näide, kes seal nende peal figureerivad, eks ole, või kui sa vaatad neid insta fit chicke, et siis on ka see, et need pildid, mis nagu sinna pannakse, või üldse nagu, noh, need ei ole päris realistlikud, keegi pane endast halba pilti ülesse, kõik panevad endast kõige parema pilti ülesse ja kui sa nüüd siis inimesena nagu scrollid seda asja ja vaatad neid väga ilusaid pilte, neid ilusaid vorme, värki, särki, söögi alla, söögi peal iga päev, miks mitte lapsest saati, eks ole juba, noh, praegu noored inimesed juba ka liiguvad sinna. Siis see nagu, noh, sul peas nagu tegibki see seos, et see ongi nagu normaalne, et see on see nagu üks õige inimene peab välja nägema. Ja sama asi on meestega ka vaata, et noh, need samad ajakirja kaaned ja värk, et nagu nüüd on see meeste seas ka hakkanud populariseeruma, et nagu, et nüüd ka selline väga atleetik lihaseline keha, nagu selline õige mehe keha ja samamoodi meestele, et nad nagu muudku ketravad seda enda peas, et noh, see ongi normaalne, seda peabki saavutama, ja tihti peale nagu seda nii sama olemisega ei saavuta vaata, et noh, seal on mingi räme trend, tihti peale on ained ka juures ja mida kõike veel, nagu ka naiste puhul vaata. Ja siis ongi, et kui sa selline ei ole, siis sa tunned sitasti ennast, et nagu ma ei ole midagi väärt ja sellepärast kõik pushivadki ennast sinna poole, teeme trenni, paneme rämedalt nagu möllame, aga tihti peale, kui sa seda eesmärki nagu jahid vaata, siis sa võid kasutada selle jaoks valesi tööriistu. Teed lihtsalt liiga palju trenni vaata. Ei teadusta endale seda, et see pilt on võibolla natuke sopitud ja seal on päevitatud ja õlitatud ja õiged nurgad tehtud on ja vaid, et sa kasutadki ainult seda trenni vaata selle saavutamiseks ja tegelikult lõppkokkuvõttes sa oled nagu õnnetu. Et sa ei saavuta seda, kui sa võid teha nädalas ju 30 tundi trenni ka, aga nagu noh, see ei anna sulle midagi mingist hetkest alates. Ma just mõtlesin seda keha kuvandit selles vaatenurgas, et näiteks esimesed 3 aastat oma treening üldse sellest staasist jõusaalis, ma nägin, arvasin, et ma olen parem, kui ma tegelikult välja nägin. Ma just selles suhtes mõtlesin, et nüüd tegelikult on see nagu normaliseerunud, et ma nagu näen väga objektiivselt oma selliseid nõrkused ja tugevusi, aga reaalselt jah, esimest 2 aastat ma arvan, et ma arvasin, et ma olen ikka mega ja et kõik on nagu selles suhtes. Et see ongi see, et nagu sa näiteks hakkad preppima oma mingiks võistluseks, aine, vaatad peeglist on üks, siis keegi teeb sus pilti, siis vaatad, et see ei ole mina. Et kindlasti mingid aastad on nagu selline nagu ebareaalne, nagu, või sa ei, nagu ei näe eriti täpselt enda nagu sellist tegeliku pilti. Et mul on just selles suhtes kuidagi on see ära läinud, et nüüd ma näen nagu täpselt, et noh, kuidagi reaalsemalt peeglist ennast, et milline ma täpselt olen, et mul on nagu just see asi, et ma mitte kunagi ei arva, et ma olen kuidagi väiksem, vaid ma just arvasin, et ma olen suurem. Mm-hmm. Minul oli pigem see, et ma alati arvasin endast nagu, oli nagu, noh, oli momente, kui olid nagu endaga rahule, ja, aga alati oli see, et nagu, ma olen nagu liiga paks vaata. Et noh, ma küll tegin vormi, eks ole, aga kui sa vaatad kuskil rahvusvahelisel tiitlitasemel seda, siis ma nagu ei olnud kunagi piisavalt kuiv.
selles mõttes, et seal nagu väga hästi nagu teha selles mõttes. Aga see on huvitav, et sa ütlesid, vaatad nagu peeglist enne, et üks asi on see, et nagu need riietumine enne, kui palju sa praegu täna ennast peeglist nagu vaatad? Mul oli peale viimast võistlust oli peeglifoobia näiteks. Oli peeglifoobia? Mm. Minul on näiteks, noh, ma pole 4 aastat võistlenud enne, aga minul on siia maani nagu selline käitumisviis sees, et nagu ma vahin ennast peeglist, ma täitsa ausalt tunnistan. Ja see on ka üks see sama keha kuandi nagu... Ei, ma mingis mõttes vahin, nagu see sus trennis ikka vahid vaata, noh, kui triits on väljas, siis vaatad enne, aga niisama selles suhtes, kui... Aga kodus toimus, niisama ei vahi või? Kui toimus see rebound vaata, siis oli ikkagi, mul oli päris, pole üldse sellest rääkinud ka vaata, eriti kellegile, aga mul oli korralik peeglifoobia. Vältisin peegleid, hüppasin möödane. Aa, uita, aa, mul pole, okay. Mul pole nagu peeglifoobiat kunagi olnud, mul on just nagu peeglifiil olnud alati, et nagu, et noh, et see, et kogu see, see kulturismi see asi nagu tänase päevani tegelikult selles mõttes nagu, noh, ma olen sellest päris palju nagu üle saanud, kõik need riided ja need, ja see samamoodi, et noh, ma võin öelda, et ma olin ka nagu treening sõltan, et nagu, et mingit kei suhelt sõpradega on ju täielik, sotsiaalelu täielikult kadus vaata, tegid ainult trenni, kantsid ainult nagu sellised riided, et sa oleksid võimalikult äge värki särken ja vahtsid peeglist ennast väga palju. Et see on nagu oma, et on ka nagu selline käitumine, et liiga palju peeglist vahid, et siis nagu pöörad ära, aga noh, see asi on minuga siia maani jäänud, et, et noh, mul on kodus on nagu maastlaani peeglid või garderobi kappidele, et nagu, nagu needus vaata, aga ma pean tunnistama, et isegi kui ma praegu trenni enam ei tee ikka aega, et mingi vahid vormi vaatad, oh fuck, et kas mu jalad on ikka ülakehaga piisavalt proportsioonis või midagi sellist, et, et päris nagu sellest, sellest kuradi ikkest nagu veel välja ei ole saanud. Hmm. Mainisid, et nüüd kui sa enam eriti trenni ei tee või sessus ikka ju teed, ju teed kõvasti trenni, aga lihtsalt mitte nagu kulturismi trenni nii-öelda enam. No jah, ütleme nii, et noh, et ei, trenni peab tegema. Et see ongi see, et, et ma ei taha, et nagu võibolla mind nagu hakatakse vaatama ka seda, et kui mingi kibestund vend on ju enam ei tee, vaid, vaid nagu trenni peab tegema, trenn on äärmiselt kasulik. Ja trenni puhul on see ka, et tegelikult kui sa vaatad, siis et noh, tegelikult suurem osa inimkonnast ei tee piisavalt trenni, suurem osa inimkonnast on ülekaalulised paksud väga pahasti on kõik, eks ole, aga noh, see ongi nagu üks pool ja kui sa lähed teisele poole, siis sa näed, et on hakanud kasvama see sama see liigse treenimise see osakaal. Et tehakse nagu liiga palju treeni ja see treening sõltuvus on hakanud kasvama ja see sama kehakuvand jäire, see bigoreksia, vaata, see on ka hakanud kasvama. Noh, see loomulikult see ülekaalulis on nagu väga suur probleem, ma ei tea, mitugi protsenti populatsioonist on ülekaaluline, aga kui sa lähed selle spektri teise otsa, siis sa näed, et, et, et see sund treening ja kogu see fit hullus on ka hakanud kasvama, ehk siis see kuldne kesktee nagu, ta läheb aina väiksemaks ja väiksemaks ja väiksemaks ja need äärmused nagu kasvavad. Et see on nagu selline, noh, kuidas ma ütlen, ka nagu mitte kõige parem asi. Ja ongi see, et lihtsalt, et, et ei mõeldaks, et mina nagu mingi trenni vihkan või no way, nagu ma olen nagu treener, vaata. Aga lihtsalt see, et teadustada endale, et nagu selline dark side on ka, vaata, et see sinna äärmusesse ei langeks. See on küll oluliselt väiksem trenni hullus kui see ülekaalulisus, aga noh, inimesed, kes trenni teavad, noh, on kasulik, et kui nad nagu on teadlikud sellest asjast, et, et noh, või et mis need nagu sümptomid on, millest me ennem rääkisime, et kui sa ikkagi hakkad niimoodi käituma, et, et noh, et see on nagu võibolla mingi väike häire kell, et, et vaadata need asjad nagu üle enda jaoks. Aga kas mingil määral tegelikult ütleme, et isegi kui sa oled nagu terve mõistuse korra, terve mõistusega näiteks kulturismis võistleja, sul on ikkagi mingid ilmingud ju. Ei, kindlasti. Selles suhtes, et sul on, nad ei ole võibolla nii tõsised, et me saaksime seda nagu sellise hasartmängu sõltuvusega, aga näiteks ma kindlasti jah, mingist kohast nagu võtan kinni, et näiteks treening sõltuvus, et kus sa nagu peas on kalkulaator, et mitu sammu ma täna tegin, noh, noh, kõik nagu mingi arvutamine käib kogu aeg, et sellest nagu ongi, et sa ei saa lahti ja siis hakkad läbi selle nagu kogu aeg nagu sundima ennast tennis käima. See on pigem mitte selle vajaduspõhine, vaid see on pigem selline, selline... Ja seal võib erinevalt moodi olla, noh, sammu lugeda on nagu selles mõttes kasulik, et noh, kui sa mingi, ma ei tea, kuskid kella pealt või nagu iPhone'ist vaatad. Noh, ütleme, kui inimene siis leiab omal neid mingi ilminguid, siis mis sa nagu tegema peaks või kuhu ta pöötuma peaks või? No tegelikult ideaal on see, et, et noh, mind nagu natuke noh, ämmastus pani mõtlema, et sellest varem ole nii palju räägitud, aga tegelikult nagu varem pole nii hulluste trenni ka teinud, et, et ma arvan, te mõlemad oma kurad insta feedi teete lahti, siis nagu 90% on seal mingi trenni teema vaata, eks ole, et see trenn on nagu väga niimoodi plahvatuslikult kasvama hakanud
ja hea on see, kui nagu treenerid teavad sellest, eks ole, et ikkagi, noh, ja kui treener on sellest asjast teadlik, vaata, siis ta saab inimesele nagu, kuidas ma ütlen, suunata teda, okei, okay. Et suunata teda vaata ja siis nagu öelda, et kuule, et nagu praegu on nagu veits jama ja no inimene, kes on ikkagi väga nagu põhjas selle treeni asjaga, eks ole, või oma keha kuvand on ikka väga nagu moondunud metsa, et noh, siis on ikkagi selline psühholoogi teema vaata juba, et seal neil on oma nagu teraapia võtted, aga treener peaks olema nagu selline inimene, kes on nagu sellest teadlik ja kes oskab nagu märgata seda asja ja siis selle inimese juurde minna öelda, et kuule, et nagu võtan nüüd puhkepäeva või midagi sellist. Üks nii-öelda treening sõltus ja ravimeetod ongi see, et sul on sund puhkepäevad, et sa ei tohi treeni minna ja ongi kõik, vaata. Et nagu see oleks üks lahendus. Aga ma ise hakkasin praegu mõtlema selle peale, et tegelikult paar päeva tagasi, et kui me rääksime nendest ajakirja kaantest ja nendest värkidest särkidest, eks ole, siis nagu, et võib tekida küsimus, et aga miks nagu nii on? Et miks nagu just sellised inimesed on ajakirja kantel või et nagu miks just instas ja nagu tahetakse sellised olla. Noh, siis kui noh, siis ma hakkasin mõtlema, et üks asi on see, et noh, et see sotsiaalne surve on tekkinud on ja kõik nagu alluvad sellele, aga kust see sotsiaalne surve nagu tekkinud nagu on. Nii. Ja siis nagu, noh, see on nüüd nagu minu teooria, aga kui sa nagu mõtled, et mis nagu elus kõige olulisem on. Ei tea, ma ütlen sulle. Seks. Et selles, mida, no, et mida ma mõtlen, on siis see, et see läheb nagu veits niisuguseks bioloogiaks vaata ära, aga lihtsalt, et mis on nagu elu mõte? Tegelikult on nagu reproduktsioon, vaata. Elu edasi anda on elu mõte. No. No, mõned nagu sellised, kuidas ma ütlen, mitte filosofid ütleksid vaata. Okei. Aga kuidas seda kõige parem edasi on anda? Sa pead olema nagu noh, potentsiaalselt selline väga nagu, kuidas ma ütlen, võimeline järglasi saama. Aga milline sa pead olema, kui sa oled võimeline järglasi saama? Nii, ja nüüd siin tulebki see välja, et kui sa mõtled nagu, noh, meestena, et millised naised nagu teile meeldivad? Noh, ma võin nagu umbes nagu öelda, et tõenäoliselt on see niimoodi, et noh, taugum ikka on ilus ümmargune, keskkoht on peenike ja rind on suur, eks ole, ja meeste puhul on samamoodi, et näiteks, et noh, laiad õlad, eks ole, rasv väga palju peal ei ole, eks ole, väga tugev selline suured sääred peamine et nagu, noh, kujutad ette küll, milline see üks ilus ihaldatav naine, ilus ihaldatav mees on, aga mis on nagu selles mõttes nagu ühistan, on see, et tõenäoliselt nendel samadel inimestel on kogu see geneetika ja nagu hormoonid ja kogu see elustiil on nagu paigas vaata. Kui sul on selline ilusate kumerustega värke naine, siis need ilusad kumerused annab, saab ta tänu sellele, et noh, tal see östrogeen on kõik on paigas vaata, et on nagu tervislikult funksioneeriv naine. Seega ta on mehele nagu alateadlikult ahvatlev, sest et suure tõenäosusega annab ta talle kõige tõenäolisemalt nagu terved järglased vaata. Ja meeste puhul samamoodi, et kui naine nagu meest vaatab, et suur liha selline laia õlgne järelikult on testo laes on ju, järelikult see mees on nagu väga viljakas ja annab talle ka selle. Et nagu ma just mõtlesin, et nagu alateadlikult sellepärast nad üksteist nagu tõmbavadki. Ja kui sa mõtled, näiteks kui kellegil on nagu väga suur õlleka sees või keskkoht on väga nagu jäme või midagi sellist, siis noh, öeldakse, et kui see puusa ja keskkoha oma vaheline suhe on üks nagu väga nagu esimene ilmne indikaator nagu inimese tervisliku seisundi kohta. Et see on võibolla sellepärast ka, et kui inimene on nagu väga ebatervislik, siis see paistab tema kehast välja ja suure tõenäosusega noh, evolutsiooni järgi nagu ta ei ole võimeline anma nagu väga terved järglasi vaata. Oma panust. Ja, et nagu see võib nagu ka olla lihtsalt selline mõttekäik. Et miks tegelikult nagu kõik tahavad siis sellised olla või miks selline ideaal on nagu tekkinud vaata. Et ja. Oma magistritöö läbi viimiseks sul oli ikkagi vaja ju sa nägid sellist mingeid inimesi, sa nägid, et on tekkinud nagu mingi selline noh, sa nägid mustrit põhimõtteliselt aina ja sa pidid hakkamagi läbi nende inimeste vist seda tööd uurima ja nii edasi, et kuidas su see magistritöö üldse teostus üles ehitus nagu välja nägi?
no see oligi see, et alguses sa pidid lugema selle kohta, et mis teema sellega on ja kes üldse selline on. Ja siis oligi, et noh, mul oli selles mõttes nagu soodne, et ma olin ise selle sees vaata. Oleks ma olnud niisama mingisugune tudeng, kes niisama meeldib nii ka aegalt treeniskeja tegema, sa oleks pidanud neid inimesi nagu raskemini otsima hakkama. Aga need inimesed käisid mul nagu silme alt päevast päeva läbi vaata. See oli nad hea nagu reaalt maha võtta. See kriteerium oligi see, nagu, mis nagu, algselt uurimiseks on, et inimene peab tõesti, sa näed, ta teeb iga päev treeni. Ta teeb iga päev treeni. Et ei ole ühtegi puhke päeva näiteks, et see juba teeb ja tõenäoliselt ta ei tee alati ühte treeni. Et öeldakse, et erinevate allikate väitele, et, nagu, et kui inimene teeb ikkagi pooltest tundi absoluutselt iga päev treeni, et siis nagu mingi teema on seal vaata. Mul oli üks oli selline, kes tegi 8 tundi päevast treeni. Nagu täis tööpäev oli. Ja siis sa ju lähenesid ka talle, sa lähenesid sellise jutuga, et sa nagu lähenesid nagu sõltlasele, et siis oli sa eelis, et sa saad seda. Ma mõtlengi, et tegelikult, et kui ta on sõltlane, siis tema ju ratsioniseerib nagu oma valikud ja tegemise, ta õigustab ju neid. Nad mitte keegi ei teadnud, et neil selline asi on. Ja nad isegi, nad kindlasti, üks ütles mulle ka nagu, et mul on nagu sõltuvus vaata, see on nagu see trenni sõltuvus on. Ta mõtles seda teises võtmes vaata, nagu me ennem rääkisime, aga siis ma alguses loomulikult nagu ei öelda, et kuuled, et nüüd sul on selline teema, et sul on nagu sõltuvus või pigem oli vaja uurida, et need samad kriteeriumid vaata, mis me ennem lahti rääkisime, et nagu nende läbi nende siis nagu oli, et küsisidki, nagu, et palju sa alguses trenni tegid, aga palju sa praegu trenni teed, või et on sul juhtunud niimoodi, et selle trenni saan tulla, vaata, mis sa siis tunned, vaata, siis oli, et ma ei tea, et ma olen närvi, hakkan sööma ja üks ütles, ma hakkan tõmblema kodus, kui ma see trenni minna, midagi sellist, vaata, ja väga palju tuli välja see, et kõik eksklusiivselt nagu ütlesid seda, et nad on sõpradest eraldunud, nad ei lähe sõpradega välja näiteks, et miks, et nagu see on nagu mõtet, mis ma joon nende sõpradega, sa ei pea sõpradega jooma vaata, aga see on õigustus, et sa nagu seostad sõpru joomisega, et saada õigustus selle jaoks, et sa treenis nagu edasi käia vaat. Ja osad olid seal ennast vigastanud ilmselgelt, on ju palju treeniga, et seal seljad valutasid või siis põlv või puus oli midagi seal ära tõmmatud või midagi, et nagu tegid ikka treeni edasi, et jutu märgid, et lootuses, et läheb paremaks, jutu märgid lõpevad, midagi sellist, vaata. Et sealt koorus päris palju välja ja siis oligi, küsimus oligi see, et kas neile nagu niisama meeldib see treeni palju teha, va? Et kas see on siis see primaarne või sekundaarne, vaata. No siis see eksklusiivselt kõigil oligi sekundaarne, nagu, et kõigil oli nagu see toitumine ka nagu omadega pekkis ja kõigil nad ei olnud, ja kõigil oligi nagu see keha kuvand ka, et ainult üks naine oli selline, kellel oli kehamassiindeks nagu, üle selle normi, üle 25 vaata, aga ta oli mingi 1,82 m naine ka, nagu päris pikk vaata, et et seal võibki mingisugune selline värk tekkida vaata, et arst oleks tale nagu nii öelnud, et sul pole midagi häda, et nagu sa ei pea alla võtma vaata, et mis sa oled, suurema kondiga vaata, aga kellegi nagu otseselt nagu midagi viga ei olnud, aga kõik tundsid, et nad ei ole piisavalt tead vaata, et see vorm ei ole neil piisavalt tead ja nii edasi. Et siis siin näedki seda, et inimene sul pole midagi viga, aga sa tahad saada mingisugust teatud vormi. Miks seda vormi saada tahad? Sellepärast, et see on sulle millegi pärast ette söödetud, vaata. Ja sa nüüd sa jahid seda. Ja nagu seal toitumisäire oli kõigil sees, et mõnel oli seal kaalu kõikumised, et kehamassiindeks 14 hüppas kehamassiindeksiks 10 punkti, vaata. Või siis võeti seal paari nädalaga, ma ei tea, 10 kilo alla, siis läks põmaki tagasi, nagu tehti. Et jood ja need äärmused käisid, vaata. Et see peast oli nagu täitsa nagu sassis selles mõttes. Kas sa oled nagu ikka mõne oma selle sihtrühma inimestega kontaktis või tuli sealt ka mingi tulemus või teadustati või hakati muutuma? Selles mõttes need inimesed kõik, nad on nüüd sellest nagu teadlikud, vaata. Et see töö oli, ilmselgelt need inimesed oli anonüümsed, vaata, aga nad ise nagu teavad, et nüüd selline asja on olemas, eks ole, et ja kui nad, et mis siis juhtub, kui sa palju teed ja nii edasi, et nad on vähemalt teadlikud ja nad saavad nüüd sellega nagu tegeleda, vaata. Mõned käivad trennis edasi, mõnega suhtlen edasi, mõni teebki palju trenni edasi, et mingis mõttes on see ikkagi nagu nende valik, aga kui sa näed tõesti, et ütleme, pooled käivad nagu minu silme all trennis edasi, aga nagu nii hull see asi nagu enam ei ole, vaata. Ja tihti peale ongi see, et
noh, mina, sina saame ka selles mõttes nagu seostada ennast, et kui sa käid ikkagi päris põhjas ära, siis see on ka üks nagu võimalusi, kus sa nagu välja saad, vaata, et kui sa tõesti käid põhjas ära ja siis sa näed, et okei, et nagu mis värk on, et siis sa hakkad nagu normaalselt tegema, aga ideaalis võiks olla see, et sa sinna põhja jõuagi, vaata. Põhjadest rääkides, et sinu viimane võistlusooaeg oli 2015 või? 14. 14 kevad. Okei. Ilmselt sul pole ka hetkel nagu sellega seos mingeid plaane, ei paelu enam see kulturismis võistlemine kui selline sind. Ütleme nii, et noh, minu hing jääb elu lõpuni nagu selle keha ehitamise juurde ja selle kangi tõstmise juurde on ja, aga hetkel tõesti ma ei näe mingisugust sellist isu või viisi sinna lavale tagasi minna. Loomulikult mul on omad tõekspidamised ka, et kuidas nagu midagi üldse on võimalik teha, vaata, et kui palju inimene peab ennast piinama ja need asja. Aga pigem ma olen leidnud endas seda, et arendanud just seda treeneri külge endas ja ma saan nagu sellel viisiga midagi nagu head ära teha, et kui nagu keegi sinna läheb võistlema, eks ole midagi, et siis, et noh, sa saad teda nagu hoida vähemalt nagu õigel joonel, et kui sa näed, et midagi hakkab seal väga piirama endale või ma ei tea, isoleerib ära ennast koopasse, vaata, et noh, et saad nagu mingi preventiivset midagi teha selles suhtes. 2014 oli see sinu viimane juunior aasta ka? Jah. Tist kontekstiks, et kui mina oleksin jõusaalis, Siim Kellner oli minu esimene treener, niimoodi, et neljapäeval oli viimane jalgpallitreen, siis neljapäeval õhtul kirjutasin Otile, Ott ütles, et kirjuta Siimule, siis laupäeval on juba kuskil treenis sinu juures ja siis kuskil aasta pool läks mööda ja siis tegin esimese võistluse. Et see oli siis samal ajal Siim valmistus oma viimaseks juuniori võistluseks siis ja lõpus oli lihtsalt jah, kaks laipa oli seal lõpus. Siin tagasi vaatas, peab ütlema ka, mida see oli minu jaoks ka õppemoment, et ega ma sinu jaoks tol hetkel mingi kõige parem treener ei olnud, vaata. Et siit koorubki välja see, et mina leian seda, kui sa oled treener, siis ole treener. Mm-hmm. Kui sa lähed võistlema, siis ole võistleja. Et mina leian, et nagu see ei ole päris okei ja ma ei saa aru, miks inimesed nagu üldse tahavad niimoodi, et kui sa oled nagu treener, eks ole, ja sa lähed ise ka nagu võistlema ja siis sul on mingid õpilased seal ka veel, eks ole. Et mina nagu eetilisest vaatepunktist, jah, kunagi vaata tegime, ma olin ka loll, mis ma olin 20. alguses, eks ole, aga lihtsalt, et kui sa oled treener ja sul on õpilased, siis number üks sinu jaoks peavad olema õpilased. Sinu eesmärk on see, et sinu õpilane saab kuldmedali kaela. Mitte see, et sa lähed võtad ise endale kuldmedali ja siis vaatame, mis õpilastest nagu ka saab vaata. Et seda nagu, selles ma olen nagu täiesti nagu kindlal seisukohal. Et nagu nii ei saa, et otsusta ära nagu, kes sa nagu oled. Ja mina selle otsuse nagu tegingi, et kas ma tahan ise nagu vireleda ja siis mängida mingit treenerit või ma siis tõesti pühendan kogu selle oma ressursi ja nagu enese harimise läbi sellele, et nagu noh, olen treener ja siis teen kõik sellest nagu oleneva, et need inimesed, kes siis nii-öelda ka minu alt edaspidi võistlema lähevad, noh, saavad seda teha nagu inimlikult, normaalselt vaata. Mingis mõttes on tegelikult hea selline, minu esimene kogemus oli ka nagu see, et okei, okay, et kindlasti ma olin päris läbi selle preppi lõpuks ja mida iganes, aga kõik probleemid selles suhtes tulid välja, sa kogesid kõik probleemid läbi ja siis on ka pigem nagu mitte see, et nüüd mul oli hästi raske ja halba, et pigem just see, et sa said nagu sellise nii palju õppetundi sellest, et mida rakendada oma näiteks järgmisse ettevalmistusse, et tegelikult peale seda mul isegi pool mõtet, et oi, et mis nüüd läks halvasti, et pigem oligi see, et ma tegin kõike valesti, nüüd ma saan järgmine kord teha kõike paremini, et ma arvan, kulturismis on ka see, et esimesed paar kord, et isegi kui nagu isegi tapad ennast ära mida iganes, et siis on pigem just hea teha seda alguses, et sa saad kindlasti teha, ehitada oma need järgmised vormid nagu selle peale, et kui kõik oleks nagu olnud nagu lille pidu esimene aasta ja siis ilmselt noh, teine vorm ei oleks tulnud enam nii hea, et kuna sa pole seda kätte saanud seda, neid kõiki neid õppetunde. No minu puhul oli huvitav see, et mida edasi, mis ma tegin? Mingi et lugesin kokku, ma olen vist teinud mingi 17 võistlust kokku või? Ja oli see, et ja hooaegu oli siis, mis on palju siis oli? Oli 12 kevad, 12 sügis, 13 kevad, 13 sügis ei olnud. 14 kevad. Kas oligi neli hooaega või? Neli või viis hooaega või?
aga iga ettevalmistus oli aina raskem, raskem ja raskem. Aga samas teine asja on siin see ka, et noh, ma võibolla esimese hooaja tegin natukene valesti, siis teise hooaja tegin rohkem valesti, kolmanda veel rohkem valesti. Ja minu viimane hooaeg oligi, ma siia maani vaatan sellele tagasi, see oli üks kõige koledamaid perioode minu elus. Ei olnud kedagi nagu, ma toimetasin nagu noh, suht üksinda, et ei olnud kõrval nagu kedagi sellist, kes nagu vaataks minu hingeelu sisse, et mis mul peas toimub või et mida ma täpselt endale sisse ajan või nagu söön, eks ole, või et kuidas ma seda treeni nagu täpselt siis teen. Ja lõpuks oligi nii, et sa olid nagu nii emotsionaalne ja nii kinni ja nii stressis ja lõpuks oligi, et noh, arvasid, et ei ole piisavalt hea ja siis muudkui vähendasid toit, et noh, oledki 90 kilone mees, et 1800 kalorit päevas on ja ainult kohu piima kana fileed, eks ole. Ja siis nagu tahad veel kujumaks saada ja nagu noh, lõpus oligi, et siis kui läksin sinna Euroopa meistrivõistlustele, jah, äge, said viienda koha, eks ole, aga esikolmikust oli ikkagi hoopis teistsugune selles mõttes. Et siis oli ka nagu, et okei, et siin nagu päris nii need asjad vist ei käi, vaata. Et noh, kindlasti nagu ta oli pettumine, ei olnud pettumine nagu endas, vaid kogu selles nagu, kuidas ma ütlen, see struktuuris võibolla või? Et minu puhul oli see, et iga moment edasi ja edasi ja edasi ja edasi, ma läksin aina rohkem auku. Et ma ei teadnud, kui palju ma olin midagi valesti teinud. Ja siis nagu, noh, vaata sa ütled, et sa tegid valesti, sa õppisid ja mina nagu tegin valesti ja ma arvasin, et nagu ma ei teinud piisavalt õigesti. Järgmine kord tegin veel õigemini, aga tegelikult tegin valesti, siis veel rohkem valesti. Ja. Et see viis nagu alla. Ja lõpus oligi, et nagu siis mingi hetk 2015 aasta aega hiljem vä, läksin tegin vereproovi, veres oli raud põhimõtteliselt null, 2 või 3 oli see mingi level vä, et nagu kehas ei olnud rauda põhimõtteliselt absoluutselt, kõik oli nagu ära tõmmatud, nagu seda lähebki, kui sa paned rühmatrenni ka veel see täiega sööd ainult kohu piima, mingit raua allikat seal ei ole, eks ole, et see oli, et nagu küsiski see tuttav arst mu käest, kus sa püsti nagu seisad, vaata, õnneks nagu, ja mis see oli, veres oli veel, kaltsium oli väga madal ja D-vitamiin oli ka hästi madal, õnneks testo oli nagu normis, seal alumise piiri peal nagu, et siin ongi see, et eriti nagu, kui sa nagu teed veel seda asja naturaalselt vaata, noh, see kindlasti see ei tähenda praegu seda, et nagu aine tead on kaugeltki mitte, aga tuleb teadustada endale seda, et ainetega tegemisel on omad riskid ja ka naturaalselt tegemisel on omad riskid, sest kujuta ette, noh, siin on need tüüpe riigub siia maani ringi, teed naturaalselt, eks ole, siis dieedita trämedalt, krässid hormoonid ära, nii, võibolla võistled poole aasta pärast uuesti, selle ajaga ei jõua need asjad sul üles tagasi tulla, krässid veel sügavamale, ei jõua tagasi tulla, krässid veel sügavamale ja lõpuks ongi sul nagu kõik nullis vaata, et noh, kui sa vahet pole, millis teed pidid sa teed, negatiivsed asjad on nagu mõlemal pool, et väga raske nagu ja noh, see läheb siia sinna nii välja, et nagu tipsport nagu keegi ei ole kunagi garanteerinud võelnud, et tipsport tervislik on. Ta ei olegi tervislik. Ükskõik, kuidas sa teed. Isegi kui sa vaatad rattureid või sa vaatad, ma ei tea, MMA-kaid, kes kaalu võtavad või ükskõik, mis spordi ole, siis tipus ta ei ole tervislik. Et jah. See... Muidu tulles tagasi sa mainisid, et sa oled omal nahal mingisuguseid siis treeningsõltuvuse ilminguid tunnud, et oskad sa mingi näiteid tuua? No see sõltuvuse ilming, see oli pigem selle, see oligi sama võistlusperioodi ajal. Et siis oli ikkagi see, lihtsalt see eesmärk, et sa nagu pead tegema, pead hea olema, et noh, et ma olen ise nagu tunnud seda, et teed igapäev treeni saalis ja sööd väga kindlaid toite ja ka riietud vastavalt vaid peeglist, et noh, et see nagu suht on nagu see nagu tead, mis me enne vaata rääkisime, et noh, ma olen neid kogenud ja natuke kogen siia maani, aga praegu oled pigem niimoodi tervemaks niimoodi saanud, et paremaks. Kuidas sa mingi hetk sa rääkisid, et sa läksid sinna rühmatreeningute peal üle treenerina, et kuidas see oli algus kindlasti mingis mõttes toetas sinu eesmärki kulturistina, kuna said oma aeroobse tehtud läbi nende trennida ja noh,
toetas ja ei toedanud, aine, et aga kuidas sa algus üldse mõtlesid, et oh, et hakkaks nagu hakkaks body balance'it nagu õpetama või noh, et see hakkas sellest, et ega noh omal ajal, kui sai nagu ainult saalis tehtud, olid saalitreener, et siis nagu, noh, mis see rühmatreen ikka, noh, et mingi. Aga noh, siis üks hetk oligi see, et nagu mingi klik käis peast läbi, et ma käisin ühe korra ise bodypumpi treenis, mingi hästi, mis oli mingi 5 aastat tagasi, va. Käisin ise, surin seal nagu. Ja siis see läks pool aastat mööda ja siis järsku mingi klik käis peast läbi. Et noh, vaata, alati on nagu, sa tunned, et alati on nagu selline leek või tuli olnud sees, et noh, peab midagi veel tegema, peab kuidagi edasi arenema, kuskile liikuma kogu aeg vaata. Ja see oligi, et nagu seda saalitreeneri asja olid nagu mõnda aega teinud, aga noh, ta ei olnud nagu täis töö koht vaata. Siis mingi hetkes klik läbi, et kurat, et nagu prooviks seda body pumpi vaata. No siis klubist ma sain selles mõttes nagu seda mõtet toetati, loodin üks, et kella 9 ajad õhtul, käisin koolitusel ära, tegid oma litsentsid ära, videod ära ja hakkasid nagu toimetama seda. Ja kuna mul nagu väga palju nagu sellist koormust ei olnud, siis nagu mul hakati nagu vaikselt seda kogu juurde tilgutama, et kuule, et see treener praegu ei saa teha, et asenda teda ja kas sa seda tundi ei taha endale juurde võtta. Ja see oli hästi suju protsess selline, kui see mulle muudku hakkas neid rühmatreenne juurde tulema. Ja algus oli, oh, muidugi aega, et oh, fuck, nüüd tõmame kuivaks ära, et nagu, et teed tööd ja tõmad kuivaks. Aga tegelikult, noh, mingi hetk hakkas vastu töötama, et päris kole aeg oli seal see sama aeg, et viimane võistus, ettevalmistus, et tegid kell 9 body vampi, läksid õhtul magama, kurat enne ühte und ei tuld, ärgast hommikul kell 6 üles, läksid 7.30 uuesti pampi tegema, midagi süüa, nagu ei saanud, et nagu väga hull aeg oli. Aga siis, kui see võistlemine nagu taaplaanile jäi, siis nagu mõtlesin, et no mida ma nüüd nagu veel saan teha. Tegi teeks siis veel mingisuguseid rühmad enne. Ja siis, no siis tuligi, mis asja, teine oligi vist see balance vä. Mõtlesin, no fuck, et lähen proovin on ja et noh, et lihtsalt, et see, et ta nagu keha meel ja mingi joogan ei tähenda, et ta mingi naiselik on. Vaid pigem ta on mulle väga palju kasustulnud, et ma paindun oluliselt paremini kui keskmine naine näiteks. Et võin sul käärspagadi vabalt nagu maha panna, aga noh, üleüldse, et nagu noh, keha jaoks. Ja siis mingisugune plahvatus toimus, et nagu oli võimalus, et ma teen siis seda treeni ka või lähen teen need asjad ka ära. Ja siis nagu oligi nagu sellise lühikese aja jooksul, mingi poole aasta jooksul, ma siis nagu koolitsin nagu ennast nii välja, et hakkasingi neid nagu rühmatreene rohkem tegema. Ja siis nagu läks aeg edasi ja siis noh, praeguseks hetkeks siis nagu on nagu mind valitud välja selleks inimeseks, kes nagu siis Eestis olevad neid instruktore nagu neile jätkukoolitusi teeb ja uusi nagu valmis koolitab, et noh. Ma tahtsin öelda, et sul nagu on näha, et sul läheb nagu sellel teemal väga hästi, et saad ju tegelikult noh, käid koheks seal Les Millsil, seal välismaal saad mingeid koolitusi värke, et noh, tundub päris suuke suur asi selle jaoks. No ta on suur asi, ta on päris tore asi jah, et mingi hetkes oli 2016 mingi veebruari kuu vist või, kui kuulutati välja konkurs nagu. Et nüüd Eestis otsitakse ka koolitajaid, vaata, et muidu olid Soomest ja Rootsist alati siin käinud need inimesed, et nagu Eestis otsitakse ka. Ja siis oligi nagu selline kandideerimine oli, et kõik, kes tahtsid, pidid saatma pooletunnise video enda tunnist nagu. Ja kokku vist neid saatjaid oli 40 üle Eesti või rohkem, siis need suured bossid seal filtreerisid välja 10 paremat video, siis need 10 matsi nagu kutsuti nagu laivis kohale. Kes pidid siis sellele Rootsi harubossile nagu esinema nii-öelda tegema. Ja siis nagu nendest valiti välja alguses nagu 3 tükki ja siis praegu meid on siia Eestis sõlale jäänud nagu 2 tükki, kes nagu toimetavad siis. Et see oli nagu tõesti selline, et nagu vau, et nagu mingi tusku alguses ei olnud, et nagu, et nagu valitaks mind või midagi sellist. Aga noh, see on selline uus nii-öelda pinnas nagu minu jaoks, et aga ta on nagu noh, väga põnev ja ta on nagu väga, kuidas ma ütlen, just nagu isiksusele või nagu sellele ingele annab nagu väga palju juurde. Et see on nagu selline huvitav. Ja mis sa, kui sa koolis ei ole ja kui sa trennis ei ole, mis sul siis, mis sa siis teed? Siis ma vaatan YouTube ja vaatad meid. Vaatan Joe Roganit ja Jordan Petersoni ja ja ei juhtuti vaatan filmi ja et ega sellist väga palju vaba aega ei ole, et noh, et nagu päev näeb iga välja niimoodi, et hommikul nagu ei pea minema kuskile väga vara, et noh, päev hakkab minu jaoks seal revalis võibolla mingi 12-1 aeg vaata, siis noh, rahulikult
magad 10, järgad üles, värk-särk ja natuke tiksud seal arvutis ja siis nagu lähed nagu revalisse, siis paned mingi, paned 9 välja nagu. Siis kui jõuad koju, siis ongi, sööd ja midagi vaatad, lähed magama, et, et, et jah, kus ma ütlen, vaba aega on päris palju seotud nagu sellega, aga mida igapäevaselt teed, vaata. Ja ega see enne maha ei rahu, nagu sa doktorikraadi kätte saada. Ai tea, reisk. See on hoopis teistmoodi ooper, jah. Et jah, tõsi, et sisse sain praegu, aga, aga fakt on see, et sellel sügisel nagu ma mingisugust intensiivset õppetööd nagu ei alusta. Et, et noh, see on nagu keeruline, et, et, et noh, sellega oli ka selline teema, et, et, et siis kui ma nagu selle kooli lõpetasin ära, siis nagu mingi rämed tuli oli see, et fuck it, lähme teeme edasi, nagu killime edasi, vaata. Siis aasta aega nagu mässasid, et davai, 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 ja töötasid selle nimel, et noh, kui sa sinna tahad ikka sisse astuda, siis peab ikka nagu eeltööd kõvasti tegema. Siis aasta aega tegin eeltööd, siis käisin sisse astumisel ära, seal tapeti mind ära täiesti ja siis ma olin nagu kindel, et ei saa sisse, siis tuli välja, et ikkagi saad sisse, siis tuli välja ikkagi, et, et väga raske on nagu seda toimetama hakata, ma unustasin selle mõtte ära ja siis pakuti välja, et okei, okay, et nagu, et, et noh, praegu see aasta relaxid, midagi suga nagu ei juhtu, vaata, et, et vaata, mis seis nagu järgmine aasta, et nagu, et nagu üles alla kogu koostel. Sul on lihtsalt see õppekoormus on seal niivõrd suur, et sa ei saa nagu ennast põhimõtteliselt, noh. No vaata, on, vaata, selles mõttes, kui sa teed nagu mingi bakalaurus teed või magistrit teed, vaata, seal on ikkagi see, et, et noh, kas on tunnid õhtul või on nagu kaugõppe võimalus ka, vaata, et noh, teed oma nädalaga tund ära ja saab mingi paar kuud rahu, eks ole, ja, et teed kodus. Aga sellega praegu, noh, ongi, et nagu hakkasid seda tunniplaani vaatama, noh, need ained ei ole palju, ja, aga need ained on täpselt nii, et mõni aine on üle, mõni aine on kord kuus. Mõni aine on üle 2 nädala, mõni aine on üle 1 nädala, mõni aine on kõradi iga nädal, siis mõni aine on õhtul, õhtusel ajal, kui on treenid, mõni aine on lõunasel ajal, kui on nagu muud asjad ja nad on nagu nii kaootiliselt, et noh, et ma saan täiesti aru, et nagu noh, noh kui su tööandja nagu noh, ei noh, nagu keeruline, et sa nüüd hakkad lambist nagu ära käima, ja siis lõpuks nagu on nagu, ei ole nagu garantiid, et nagu 100% seda ära ka teed, et see on nagu tõesti hardcore asi, vaata, et praegu on niukene, on ja nagu ei ole ka, vaata, nagu noh, aga samas hea meel on see, et nagu nähti ikkagi potentsiaali, nagu tunnistati nagu piisavalt nagu heaks, et nagu sisse võtta, vaata. No kui sul MacBook on, sa võid putiplan hakata näiteks müüma ja saad äkki koolis ka käia. On the side. Võt, noh, see on, vaata, noh, pigem ongi see, et, et noh, igast paskavat võiks teha, ja, et mingi teha mingi tükitööd treenerina, aga nagu pigem see on olulisem elus, et nagu, et noh, sul on nagu, noh, kohes, noh, selline päris töö, vaata, et nagu, et ikka full time, vaata, et, et, et noh, elus on nagu muud asjad ka, vaata, et noh, pead ikkagi oma nagu oma impeeriumit nagu üles ehitama, et nagu looma oma kodu ja looma oma pere ja nii edasi, et, et, et mingi hetke nagu pead vaatama, et mis siin oleks olulisem on, et, et noh, see, see doktor võib seal taustaks praegu olla, eks ole, aga ta ei saa olla prioriteet praegu nii-öelda, et kui läheb hästi, kui universum soodustab seda minu jaoks, siis jah, ma teen seda, aga kui ei soodusta, siis mitte midagi nagu ei juhtu, et nagu ma vahepeal sellepärast tulnud stressasin nagu, et, et oh, et mis nüüd saab, et fuck, et ma ei ole midagi väärt, aga et, nagu, siis noh, praegu on nagu maha rahune, et kuulet rahune maha, et nagu üks jagu on nagu elus tehtud juba, vaata. Et sellepärast nagu ei tasu väga nagu põded enam. Oot. Nii. No, mis see kod on? No, ma arvan, et on, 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 on räägitud. Pigem on räägitud, jah. Aga ma ei tea, ma kuulsin küll palju väga, väga tarka juttu ja häid mõtteid, et ärge tehke trenni, trenn on paha. Trenn tõmab teid kõradi põhja ära, no. Et ma usun, et kindlasti, kindlasti paljud, kes seda nüüd vaatavad ja kuulavad, saavad sealt, kellel on tõesti vaja seda nagu vaadata ja näha ja kuulata, et võtta ainult. Et palju kindlasti. Ja aga täname sind, Siim. Jah, mina tänan ka. Et varsti oleme nagu Joe Rogan ja kohtume uuesti. Aga olgu. Olgu, aitäh kuulemast. Okay. Tšau.